KLNLF itum chihumri det, seta pini pi apotlo nanghumri det ke. Labang itum ining chepi nangji. Lasi, cadre atum aphan neli choningri lahelo. Nanglitum chinivak, chiniklak nangsi officer atum aphan ta koi nangji. Non ke bang nangthan chek aling, angkur ave, apholong ave alam ta officer aphan ikoi. Labang nening dukpik neke. Neli ta nanglitum ason kachesong abang pulo. Seta pini arni ke nephan ta nangkatarget thu. Pini laso amei kebi along ta kerap aphan pasung ilitum mei kebi kali. Kerap atum keklem un-e akam, kerap atum kedason kelang un-e akam ke itum pen ta langdun nang pusi pini labangso amei kebi. Kerap atum aphan kethak dun phukji pule nelitum kebi kali. Pini labangso amei ke song throk. Song throk song amen si dak iklo. Ladak ke West Karbi Anglong avelo, East Karbi Anglong avelo pini ke. Itum cadre atum an kosonsi ning isi dopo, government aphan itum kosonsi kachephai dunpo, democracy pen kosonsi itum kachehang dunpo, methang apharman kosonsi kachehang dunpo, laso aphansi pini itum laso amei kebi. Pini nangne le ongsi itum doklip pulote, nangli kachesong apharman kopilo, pini Karbi Anglong Autonomous Council komat tangka si kecho? Ilitum song hele ke-or atum atangka si pini chuli voi lang. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council atum kerap aphan dal ma lang nangpo. Nelitum aphan nanglangle ma. Ladak bang pharo suri akedas do. Tangte latum kopi non keman ke. Pini ha Nagaland damlo, Arunachal damlo, Bangalore damlo, Chennai damlo, kopi ajoine lo pini kedam na. Kelongdunde, kecholongle, apiso aso dokok. Itum ta kaselet le hele ke-or kali. Khei longri aphansi kase, kacho. Pini khei titi selet le hele ke-or kali. Nang tang apiso do, nang tang so do, nang tang kor do, nang tang mu do. Itum ta chinghon do. Seta pini ke khei longri apharman si itum chesong. Pini laso apharman itum aphan kopilo nangbidak ke? Nangtum thatha. Pini West Karbi Anglong KPLT ke publicity Mensing Teron chodet, Atur Hanse, CNC la chodet pu ke, kedar sumi koi. Seta lake bhul lo, chokche lo lake. Pini Sikai seta chodun longle. Pini Aduli seta cholongle. Pini komane Harbamon, UPLA along mane chodet lata cholongle. Ladak West pen akedar sum ke. West asor aphan officer abang ke koi, kahijim kangthok tu. Hala atiripi ke dovek aphan ke thangta pulote. Laso apotsi itum chethan chemum nang. Pini song throk aphan kapasung ile, pini kerap asong aphan kapasung ile, itum labangso amei kebi kali, kebi kali. Pini ke kache-boycott apor ave. Pini ke kachechok apor ave, itum democracy kachesong lo non ke. Pini ke itum ahok pen dam nang pusi hele kachirung lo. Pini konat pensi ka-boycott alam nanglerok lo. Pini komat aphan ke kether nang alam nanglerok lo da. Lasi neli kachiningri aphan ke song throk mate kerap asong aphan kachari atum aphan president secretary pen chenglok kadokave aphan ne chiningri abang ke West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Dima Hasao, ilitum hele ke-or asong aphan anke ahok pen nangjapon non lapen nangjapon pusi nelitum ahin pen ke chiningrilo. Lapen thangnat ta nelitum pasungse. Pini election apor amat West Karbi Anglong song throk atum kejapon atum ke ticket kehangji aphan pu nelitum klemkle. Ticket kehang ke lut thekse nangji. ABC thekthe ticket hang nangne. A ta Z ta thekthe pote ticket kehang ya kang ave. Lake nangjongjong le aphansi mathalo jok le punon. Pini hala Guwahati pen keron achek keklem kelongle atum aphan pini kerap atum ta thangta lang potre. Pini salary kelongle atum longledet. Kopi pulote kerap atum pini ingpamri. Pini salary chiklo 29, aphrang chiklo 3. Non. Pini ladak non hetong kelong chiklo 6 kelongle atum dopik lang. Pi pulo atum an humriredet. Pini Guwahati pen achek kelong atum longle pin dolang, pi pulo pini pangrumredet. Pi pulo pini pipedet ke. Lasi neli kachiningri abang ke, kopi apotsi nelitum nangkachetongdunde representative lo pule, kopi apotsi nelitum aphan nangklem kepamemedet, kerap nangpaleredet, osomar aphan hangledet, osomar aphan rajniti kadibe, osomar aphan kit kethan kimo training ta ave. Pini nangne gari hapluk aeroplane chethap se atum aphansi tangka chochoti pulote hala nanglitum atum ke ta aeroplane chethap longle, kekrek ta ave, kere ta ave, halatum aphan ke nelitum atok korok ma. Laso apotsi pini kaprek kaprek asong ta nang-etang yang ning dokoklo. La hele ke-or atum ke. সেয়েহে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, কাৰণ একোটা একোটা ফেচিলিটি আহিলেও আমাক ভালকে বিতৰণ নকৰে। ভাল pini ma. Pini ne itum song avelo non ke. He itum song avelo pusi pini kerap asong mati alo ke. Kerap asong ke itum aphan nangpalang nang pusi pini Delhi ta pachetoklo. Pini dak Karbi Anglong Autonomous Council along ta itum pini damlo. Seta pini kedongdong akedak atum ke thang facility ta longde. Kelongdun ke la kerapdun ke doprong tong ke. Konat ne kipi, konat ne kipu. Lasi neli ning oipik. Neli ta inut publicity lo. Seta pini KPLB along publicity konat ne kangbodet puta akong ave. Lasi itum ke ahokpet alam pudam nang pulote, kachesong ke nangli evevet aphan kali, nangli hele ke orule kachesong nangji kali. Pini democracy kachesong along ta itum klaivet si do nangji. Itum Karbi Anglong song throk atum hele, hele chipidet pen, ko-an ardi kedo, pini non ke ardi avedet. Kedo ke kerap tong ave. Lasi ning oipik don atum. Athe hala non chiklo jontro throksi nerkep sirkep adorba long-etlo, seta kelongle atum dolang. Halatum aphanta kerap atum aphan ne choningrilo, latum aphan amen collect ra dorma palong pitha. Guwahati pen ladak police verification chokdet aphi ta, verification chokdet aphi ta, latum check longle, hala ta klem pitha. Lasi neli kadokave aphan dak pini nangchetongdun aphan tame, itum ning isivet do nang, eklaivet do ba, lapen kerap atum aphanta ning oi nangne, alangtum aphan bidi sore ka itum charjudam nang, itum ahem pilo. Lasi lapu-an than pensi neli kadokave aphanta suri suri ning kangsam kardom pajirsi neli lam ping jutolo, kardom.